Troisième discours de l'envie. Si l'homme est créé libre, il doit se gouverner. Si l'homme a des tyrans, il les doit détrôner. On ne le sait que trop, ces tyrans sont les vices. Le plus cruel de tous, dans ses sombres caprices, le plus lâche à la fois et le plus acharné, qui plonge au fond du cœur un trait empoisonné. Ce bourreau de l'esprit, quel est-il? C'est l'envie. L'orgueil lui donne la lettre au sein de la folie. Rien ne peut l'adoucir, rien ne peut l'éclairer. Quoiqu'enfant de l'orgueil, il craint de se montrer. Le mérite étranger est un poids qui l'accable, semblable à ce géant si connu dans la fable, triste ennemi des dieux, par les dieux écrasé, lançant en vain les feux dont il est embrasé. Il blasphème, il s'agite en sa prison profonde, il croit pouvoir donner des secousses au monde. Il fait trembler l'Etna dont il est oppressé, l'Etna sur lui retombe, il en est terrassé. J'ai vu des courtisans, ivres de fausse gloire, détester d'enviard l'éclat de la victoire. Ils haïssaient le bras qui faisait leur appui. Ils combattaient pour eux, ils parlaient contre lui. Ce héros eut raison quand, cherchant les batailles, il disait à Louis, « Je ne crains que Versailles. Contre vos ennemis je marche sans effroi. Défendez-moi des miens. Ils sont près de mon roi. » Cœur jaloux, à quel mot êtes-vous donc en proie? Vos chagrins sont formés de la publique joie. Convives dégoûtés, l'aliment le plus doux, aigri par votre bile, est un poison pour vous. Ô vous qui de l'honneur entrez dans la carrière, cette route à vous seul appartient-elle entière? N'y pouvez-vous souffrir les pas d'un concurrent? Voulez-vous ressembler à ces rois d'Orient qui, de l'Asie esclave oppresseur arbitraire, pensent ne bien régner qu'en étranglant leurs frères? Lorsqu'au jeu du théâtre, écueil de ton esprit, une affiche nouvelle entraîne tout Paris. Quand Dufresne et Gaussin, d'une voix attendrie, font parler Haussmann, Alzire, Zénobie, le spectateur content qu'un beau trait vient saisir, laisse couler des pleurs, enfant de son plaisir. Rufus désespéré que ce plaisir outrage, pleure aussi dans un coin, mais ses pleurs sont de rage. Eh bien, pauvre affligé, si ce fragile honneur, si ce bonheur d'un autre a déchiré ton cœur, mets du moins à profit le chagrin qui t'anime. Mérite un tel succès, compose, efface, lime. Le public applaudit au vers du glorieux. Est-ce un affront pour toi? Courage, écris, fais mieux. Mais garde-toi surtout, si tu crains les critiques, d'envoyer à Paris tes aïeux chimériques. Ne fais plus grimacer tes odieux portraits sous des crayons grossiers pillés chez Rabelais. Tôt ou tard on condamne un rimeur satirique dont la moderne muse emprunte un air gothique et, dans un vers forcé que surcharge un vieux mot, couvre son peu d'esprit des phrases de Marot. Ce jargon dans un conte est encore supportable, mais le vrai veut un air, un ton plus respectable. Si tu veux, faux dévot, séduire un sot lecteur, au miel d'un froid sermon mêle un peu moins d'aigreur, que ton jaloux orgueil parle un plus doux langage, singe de la vertu, masque mieux ton visage. La gloire d'un rival s'obstine à tout trajet, c'est en le surpassant que tu dois t'en venger. Érige un monument plus haut que ton trophée, mais pour siffler rameau, l'on doit être un Orphée. Qu'un petit monstre noir, peint de rouge et de blanc, se garde de rail ou Vénus ou Rohan, on ne s'embellit point en blâmant sa rivale. Qu'a servi contre Bayle une infâme cabale? Par le fougueux jurieux Bayle, persécuté, sera des bons esprits à jamais respecté. Et le nom de Jurieux, son rival fanatique, n'est aujourd'hui connu que par l'horreur publique. Souvent dans ses chagrins, misérable auteur descend au rôle affreux de calomniateur. Au lever de ces gens, chez Nestor, chez Narcisse,
il distille à longs traits son absurde malice. Pour lui, tout est scandale et tout impiété. Assuré que ce globe, en sa course emportée, s'élève à l'équateur en tournant sur lui-même, c'est un raffinement d'erreur et de blasphème. Malebranche est spinoziste, et là, quand ses écrits du poison d'Épicure infectent les esprits. Pope est un scélérat, de qui la plume impie ose vanter de Dieu la clémence infinie, qui prétend follement, ô le mauvais chrétien, que Dieu nous aime tous et qu'ici tout est bien. 100 fois plus malheureux et plus infâme encore est ce fripier d'écrits que d'intérêt dévore, qui vont plus offrant son encre et ses fureurs, méprisable en son goût, détestable en ses mœurs, médisant qu'il se plaint des brocards qui les suit, satirique ennuyeux, disant que tout l'ennuie, criant que le bon goût s'est perdu dans Paris, et le prouvant très bien, du moins par ses écrits. On peut à des préaux pardonner la satire. Il joignit l'art de plaire au malheur de médire. Le miel que cette abeille avait tiré des fleurs pouvait de ses piqûres adoucir les douleurs. Mais pour un lourd frelon méchamment imbécile, qui vit du mal qu'il fait et nuit sans être utile, on écrase à plaisir cet insecte orgueilleux qui fatigue l'oreille et qui choque les yeux. Quelle était votre erreur, ô vous, peintre vulgaire, vous, rivaux clandestins, dont les mains téméraires, dans ce cloître où Bruno semble encore respirer, par une lâche envie ont pu défigurer du Zeuxis des Français les savantes peintures. L'honneur de son pinceau s'accrut par vos injures, ses lambeaux déchirés en sont plus précieux, ses traits en sont plus beaux, et vous plus odieux. Détestons à jamais un si dangereux vice. S'il nous faut chérir ce trait plein de justice d'un critique modeste et d'un vrai bel esprit, qui, lorsque Richelieu follement entreprit de rabaisser du cid la naissante merveille, tandis que Chapelain osait juger Corneille, chargé de condamner cet ouvrage imparfait, dit pour tout jugement, « Je voudrais l'avoir fait. » C'est ainsi qu'un grand cœur s'est pensé d'un grand homme. À la voix de Colbert, Bernini vint de Rome, de Perrault dans le Louvre, et l'admira à la main. « Ah, dit-il, si Paris renferme dans son sein des travaux si parfaits, un si rare génie, fallait-il m'appeler du fond de l'Italie? Voilà le vrai mérite. Il parle avec candeur. L'envie est à ses pieds, la paix dans son cœur. Qu'il est grand, qu'il est doux de se dire à soi-même. Je n'ai point d'ennemis, j'ai des rivaux que j'aime. Je prends part à leur gloire, à leurs maux, à leurs biens. Les arts nous ont unis, leurs beaux jours sont les miens. C'est ainsi que la terre avec plaisir rassemble ces chênes, ces sapins qui s'élèvent ensemble. Un suc toujours égal est préparé pour eux. Leurs pieds touchent aux enfers, leur cime est dans les cieux. Leur tronc inébranlable et leur pompeuse tête résistent en se touchant au coude de la tempête. Ils vivent l'un par l'autre, ils triomphent du temps, tandis que sous leur ombre on voit de vils serpents se livrer en sifflant des guerres intestines et de leur sang impur arroser leurs racines.